Helo a chroeso i sgwrs, podlediad newydd sbon lle fydda i, Trystan yn cael y fraint o sgwrsio efo myfyrwyr o bob oed am byncia sy'n berthnasol iddyn nhw ac fel sa'ch chi'n dychmygu, oes, mae yna lot i drafod. Ym mhob pennod, mi fyddwn ni'n canolbwyntio ar byncia gwahanol sy'n ymestyn o effeithiau'r cyfnod clo i ddelwedd y corff a hunan ddelwedd ac o drafod yn agored am y gymuned LHDT i'r pryderon sydd gan bobl ifanc ynghyd â myfyrwyr hŷn am gychwyn yn y brifysgol. Un o'r pynciau fydd yn cael sylw hefyd ydy iechyd meddwl lle fyddwn ni'n trafod yn agored ac yn rhannu profiadau personol am ddelio ag iselder a gorbryder a'r ymbarel o deimladau ac emosiynau sy'n dŵad wrth fyw o ddydd i ddydd efo'r pwysau anweledig yma sydd ar yn sgwydda ni o hyd. Mi fyddwn ni'n gwneud hyn yng nghwmni'r cwnselydd Endaf sydd yn therapydd llawn amser ym Mhrifysgol Bangor ac sydd wrth law i'n harwain a gynghori ar hyd y daith. Yn ogystal â chwmni Endaf, mi fyddai hefyd yn estyn croeso i rai o fyfyrwyr heddiw sydd yn astudio mewn amryw o brifysgolion a cholega o bob cwr o Gymru a thu hwnt, ynghyd â nifer o leisio cyfarwydd iawn ym myd podlediadau yn y Gymraeg a rhai sy'n dylanwadu'n bositif drwy rannu profiadau gonest ar-lein neu ar bapur. Non Parry, Tara Bethan, Jess Davies, Mari Gwenllian, Megan Angharad Hunter, Ifan Pritchard o'r band Gwilym, a seren TikTok, Ellis Jones. Mae croeso felly i chi ymuno yn y sgwrs. Yn y bennod heddiw? Dwi wedi bod yn anafu nawr ers cwpl o flynyddoedd a dwi'n teimlo fel dwi wedi cyrraedd amser o fy mywyd lle dwi wedi derbyn hynny a mae wedi cymryd blynyddoedd i derbyn hynny a mae wedi bod yn daith hir iawn. Ond ar y pryd, oedd gen i ddim syniad o gwbl mae Iselder a Gorbryder, ond i dodde. Ia, fel cwrswch chi yn fanna, hyn da ni'n drafod heddiw ydy Iselder a Gorbryder a'r ffordd mae yn gallu effeithio arno ni mewn gwahanol ffyrdd. Yn gwmni i mi ac Endaf tro yma, mae Kayley Sydenham o Brifysgol Bangor a Non Parry sydd wedi sgwennu a siarad yn helaeth am ei phrofiadau ac yn hyfforddi i fod yn gwnselydd iechyd meddwl ei hun. Croeso cynnes iawn i chi gyd i'r sgwrs a diolch i chi am eich amser. Pawb yn iawn heddiw? Lyfli, diolch. Da iawn, gwych. Rwan ta, mae'r pwnc heddiw yn un sy'n agos iawn at yn calona ni gyd sydd yn rhan o'r sgwrs heddiw. Non, dwi'n gwybod bod chdi wedi trafod lot am hwn yn dy bodlediad digon, ddoni at hwnnw yn y man. Kayley, dwi'n mynd i gychwyn efo chdi o Sky yn 45 oed, yn dod yn reiddiol gas newydd ond bellach yn y brifysgol ym Mangor, wedi ennill Cadair Eisteddfod T y llynedd, tipyn o gamp hwnna. Ti di ni sôn felly, Kayley, be mae Iselder yn ei olygu i chdi a be yn union ydy'r symptoma yna i bawb sydd ddim yn gyfarwydd â cael y symptoma? Sut yn union wyt ti'n teimlo? Yn gyntaf, mae'n bwysig iawn i danlinellu bod Iselder a Gorbryder ac anafu, mae hwn yn golygu rhywbeth gwahanol i bawb. Mae pawb yn delio dy fo mewn ffordd gwahanol. I mi, dwi wedi bod yn anafu nawr ers cwpl o flynyddoedd a dwi'n teimlo fel dwi wedi cyrraedd amser o fy mywyd lle dwi wedi derbyn hynny a mae wedi cymryd blynyddoedd i derbyn hynny a mae wedi bod yn daith hir iawn. Ond dwi'n teimlo fel, dwi wedi sgwennu lot o gerddi amdano fo. Nes i ennill Eisteddfod T y Gadair oherwydd hynny a dwi wedi gweithio ar bwnc o ran erthyglau a di gweithio arno fo o ran ar cyfryngau a stuff fel ni a di siarad lot am y bwnc. Ond dwi'n teimlo fel dwi wedi bod yn ceisio osgoi dweud mewn ffordd fy mod i yn stryglo a fy mod i'n anafu a dwi jyst wedi bod yn gweithio o gwmpas y geiriau yna, gweithio o gwmpas y pwnc na. Ond dwi'n teimlo fel dwi wedi cyrraedd man lle mae'n holl bwysig i rannu'r neges na oherwydd dych chi byth yn gwybod mae'r profiadau dych chi wedi bod trwyddo. Allwch chi wir helpu pobl eraill a mae'n golygu lot i bobl eraill. Dwi wedi sgwennu cwpl o gerddi ac erthyglau ar iechyd meddwl a hunan anafu yn bennaf a dwi wedi cael lot o bobl yn dod nôl at fi yn gweud
oedd yn help masif. Yn enwedig stwff fatha tactics a stwff fel yna, mae pethau sy'n nath helpu fi, mae pobl yn pigo lan arnyn nhw a gweud, fel, nes i drio hwnna, ac oedd yn help masif. So, mae'n holl bwysig i rannu'r neges, a mae'n rhywbeth sy'n bwysig iawn i fi, ac wrth gwrs, mae'n help i bobl eraill hefyd. Yndi, ac yn sicr dwi'n hynod ddiolchgar, Kayley, bod chdi'n siarad mor onest ac agored, a dwi'n siŵr nad ydi o yn brofiad hawdd iawn i chdi agor allan a siarad am hyn. Ond os gai, Kayley, pan oeddech chdi'n sôn am yr hunan anafu, sut yn union wyt ti'n teimlo ar y pwynt yna, a beth sy'n da arwain di, ella bod chdi methu rhoi dy fys arno fo, beth sy'n da arwain di i gyrraedd y pwynt yna a'i wneud o? Eto, mae pawb efo reswm gwahanol, fatha am anafu a stwff fel yna yn benodol. Ond, dwi'n meddwl, y resymau tu ôl i pam mae pobl yn anafu, weithiau mae'n anodd, fel nes dweud, i roi bys arno fo. Weithiau, da chi'n teimlo fel chi sydd ar bai, mae rhaid i chi beio'ch hun, a mae hwnna wedyn arwain at fatha teimlo'r angen i gosbi chi eich hun, ond hefyd, weithiau ydych chi'n gwybod y reswm. Dwi'n meddwl, nath y cyrraedd pwynt y fi lle o'n i'n teimlo'n isel, ac o'n i'n anafu lot ac yn aml, a nath y cyrraedd pwynt, a wedyn yn araf bach, mae di fatha, dwi wedi gwella, a dwi wedi gweld datblygiad. Ond nath y cyrraedd pwynt lle o'n i'n gwybod pam o'n i'n neud o'r agor, o'n i jyst yn teimlo'r angen i neud o, a dyna lle mae'n dechrau arwain at gaeth ddiwed, dwi'n meddwl, oherwydd ydych chi'n cyrraedd pwynt lle ydych chi jyst yn teimlo'r angen i neud o, a sgynnych chi ddim reswm am neud o. Oeddech chdi'n teimlo'n well ar ôl neud o? Mae fatha cylch, oherwydd os mae rhywbeth yn digwydd, neu os ydych chi'n teimlo'n isel, neu teimlo'r angen i neud o, i fi, o'n i'n anafu fy hun mewn gwahanol ffyrdd. Ac mae fatha, yn yr eiliad, tra ydych chi'n neud o, ydych chi'n meddwl am dim byd arall. Ydych chi jyst yn canolbwyntio ar beth ydych chi'n neud. A wedyn, ar ôl neud o, mae fatha relief. Ydych chi'n teimlo fel ryddhad o'ch emosiynau a teimladau chi. Ond wedyn, mae'n rhwystyr a ydych chi'n sylweddoli ar ôl neud o, fatha, yr enghraifft y torri, o'n i'n sylweddoli reit. Mae hwn yn stop fi nawr rhag mynd allan ar noson allan dy ffrindiau, oherwydd dwi'n eisiau dangos breichu fi, stwff fel yna. So, o'n i'n cuddio fel lot. So, mae jyst yn gylch, oherwydd dych chi'n teimlo'n isel, a wedyn dych chi'n torri, neu dych chi'n anafu, neu dych chi'n neud rhywbeth. Si yn ystod yr eiliad hynna, dych chi'n meddwl, bydd hwn yn helpu fi, neu mae hwn yn gysur i mi. A wedyn, ar ôl hynny, dych chi'n teimlo'n iawn, fath o relief, fel nes i weid. Ond wedyn, mae jyst yn digwydd to ar ôl to ar ôl to. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig fan hyn i ni sefydlu. Fatha nes ti ddeud yn fanna, does na ddim un atab sydd yn addas ac yn gweddu pawb, nag oes. Does na ddim one size fits all o ran delio efo'r holl beth yma. Dydy'r ffaith fod pobl yn byw efo iselder a gorbryder, dydy hwnna'n golygu yn uniongyrchol bod chdi'n mynd lawr y llwybr na i hunan anafu. Unwaith eto, Kayley, mae clywed chdi'n siarad mor onest ac yn agored wir yn deimladwy dros ben. Non, na i droi at chdi, fel o'n i'n sôn, ti wedi siarad, mae gen ti lyfr allan, paid o bod ofn, ti wedi siarad yn gwbl agored ar y podlediad digon. Yn bwerus iawn bydd ni'n glwad gen Kayley yn fanna sydd yn 45 oed, sydd yn astudio yn y brifysgol. Ti hefyd wedi bod yn diodda ers rhai blynyddoedd o iselder a gorbryder. Do, a ti'n gwybod be, o'n i'n gwrando ar Kayley'n siarad rwan, ac o'n i'n gallu uniaethu hefo gymaint o ddi'n deud. Ac ar y pryd, o'n i'r un oedran a Kayley, ond ar y pryd oedd gen i ddim syniad o gwbl mae iselder a gorbryder o'n i dodde
hefo. A'r ffordd o'n i'n neud, o'n i'n mynd hyn niweidio, ond mi o'n i mewn ffordd, o'n i'n rheoli fo gyda bwyd. So o'n i'n gallu uniaethu efo gymaint oedd ti'n deud, Kayley, o'n i'n gwybod be arall, oedd o'n ffordd o rheoli, neu rhyw fath o, wel, rheoli oedd o, o'n i'n gwybod sut i rheoli, be oedd yn mynd ymlaen yn ymhenni, yr unig ffordd o'n i'n gwybod sut i newid pethau oedd i peidio bita neu bita gormod. Ac oedd o'n wedyn yn mynd rownd fel patrwm. Doedd o ddim byd i wneud efo sut oedd golwg fi, just o'n i wedi ffeindio'n hun yn y loop yma, oedd hwnna neu fi deimlo'n well am chydig, a wedyn yn lot gwaith. A mae o just i fi, i rando'r Kayley rwan, yn siarad mor agored, o'n i'n coleg yn y dark ages, dyn ni'n siarad bron 30 mlynedd yn ôl rwan. Taswn ni gyda'r tools mae Kayley wedi ddysgu rwan, fel oedd hi'n deud, mae hi'n gwybod y strategies bach rwan sydd yn mynd i helpu. Taswn ni'n gwybod reina nôl yr adeg yna, bysa mywyd wedi bod yn gymaint haws, a bysa ni wedi peidio gorfod byw efo'r cwilydd ma, tan o'n ni dros 40 mlwydd oed, pan o'n i'n teimlo bod o digon saff iddo fi allu siarad amdano fo. Ac hyd yn oed pan nes i ddechrau siarad amdano fo, o'n i'n gwybod bod o'n saff, o'n i just mor desperate i peidio byw yn y bubble bach ma ar ben yn hun, fel mae Kayley falle yn teimlo fel oedd hi hefyd. O'n i mor desperate yn y bubble ma, oedd y rhaid i fi siarad efo rhywun, o'n i'n teimlo'n ddewr ar y pryd yn siarad amdano fo, o'n i'n teimlo'n desperate. Ac unwaith ti'n gwneud hynna, fel oedd Kayley eto yn deud, ti'n sylweddoli bod yna gymaint o bobl eraill mor debyg i ti. Dyna sydd yn gysur, dyna sydd yn weird am y podlediad o'n i'n gwneud, a'r podlediadau dwi'n gwrando arno fo, a fydd lot o bobl yn gwrando ar yr un yma, mae yna rhyw fath o gysur yn clywed straeon pobl eraill, bod nhw'n drist, bod nhw'n really anodd, mae yna gymaint o gysur just y gwybod bod ni gyd yn human, dyna ydi o'n de, achos dyn ni'n gwrando ar y podlediadau yma, hefo pobl falle enwog, pobl dyn ni'n gyfarwydd iawn hefo. A pan ti'n gweld bod nhw ddim actually yn byw y bywyd hawdd, like everything runs smoothly, mae o'n gymaint o help. So mae pobl fatha Kayley, ifanc fel yma, yn y brifysgol, fydd ei ffrindiau hi, a pobl eraill yn y coleg, a ledled o wlad yn gwrando ar hwn, ac yn teimlo gymaint llai unig. Mae ti'n amazing. Yn anhygoel. Diolch am rhannu. Non, i fynd yn ôl at y bubble ma ddech chi'n deud, oeddech chdi ynddo fo, oedd y swigan yn mynd yn fwy ac yn fwy ac yn fwy, nes yn y diwedd, something had to happen, mi nath y swigan fyrstio, a nes ti dweud, mae rhaid i fi siarad amdano fo, mae rhaid, dyma lle ydw i, dyma pwy ydw i. Be oedd y symptoma yna nath arwain i'r bubble na i fyrstio? Wel, be oedd o? Oedd y bubble yn mynd yn llai. Oedd y meidi yn mynd yn llai ac yn llai ac yn llai. O'n i'n troi gymaint o gwaith yn mynd yn bron iawn yn amhosib, cos o'n i ddim yn licio gadael y tŷ. O'n i wedi mynd i'r pwynt lle o'n i ofn gadael y tŷ, cos o'n i, wel, oedd gennau'r llais ma'n deud, os y ti'n gadael y tŷ, fydden nhw'n gweld bod ti'n weird, fydden nhw'n gweld bod yna rhywbeth yn bod efo ti, fydden nhw'n gweld bod ti wedi torri. So paid y siarad efo pobl, ti'n weird, ti'n odd. So just aros adre, dwi wedi deud hwn loads o weithiau. Ond oedd o fel byw hefo abusive partner tu fewn i fi'n hun. Oedd yn deud, paid y deud wrth neb, dwi yn siarad efo ti'n gas, ond paid y deud wrth neb, cos nawn nhw ddim credu ti, a fydden nhw'n licio ti, a fydden nhw ddim yn gallu gweithio eto, cos fydd neb eisiau rhoi job iddo ti, cos ti ddim yn saff, wyt ti, cos ti'n yn gallu rheoli emosiynau ti, ti'n yn gallu aros mewn gwesti ar ben dy hun, weithio ti ddim yn gallu siarad efo pobl, beth sy'n bod efo ti? A oedd o fatha bully ma, a wedyn oedd y meidi, fel o'n i'n deud, yn mynd yn llai ac yn llai ac yn llai, ac o'n i just yn teimlo, oedd na un diwrnod pan o'n i'n just yn teimlo, mae'r llais ma di mynd am chydig bach, dwi'n gwybod lle mae o'n di mynd, ond tra mae o ma, dwi'n mynd i sgwennu at meddylog, dwi'n mynd i sgwennu e-bost at meddwl rwan yn deud, dwi dod efo Iselder a Gorbryder, ydych chi eisiau fi sgwennu blog iddo chi? Please, ti'n bod, o'n i'n hyd wedi cysutro os oedden nhw'n mynd i roed o ar y wefan neu unrhyw beth, o'n i just isio i rywun gweld fi. Just gweld fi, as hideous as it might have looked, neu sounded, o'n i'n teimlo fatha freak. Ac o'n i'n teimlo fel bod neb arall yn y byd yn mynd i ddeallt neu derbyn fi. Ond o'n i'n gwybod bod fi ddim yn gallu byw fel yna. Dim mwy.
Cos o'n i stuck at y ti. Endaf, mae rai fi ddod â chdi fewn fan hyn. Da ni wedi clywed Non yn sôn am anhwylderau bwyta oedd hi'n gael, a dyna oedd y coping mechanism, os lici di. Kayley yn fwy difrifol yn hynny o beth, yn troi at hunan anafu. Ydy hein yn achosion sydd yn dod i ben yn eitha aml i chdi fel cwnselydd sydd yn gweithio yn llawn amser yn y Brifysgol ym Mangor? Yndi, tad, da ni'n gweld lot, fatha dwi'n gweld clientau'n dod i mewn, da ni'n gweithio fan nhw y wyneb yn ôl wan, ag ar-lein wrth gwrs, ond dwi'n gweld clientau bob wythnos, a diolch yn fawr iawn i chdi, Kayley, a Non hefyd am rhannu profiadau chdi. Dwi'n gweld bobl myfyrwyr yn dod i mewn ac yn rhannu i bywydau i fi, yn un, yn cwnsela lle, ac mae'n rhywbeth dwi'n clywed yn wythnosol i ddweud y gwir. A mae pawb yn defnyddio, mae pawb, mae yna continuum o iselder ac gorbryder a pethau fel yna. Mae yna rei bobl yn diodda ac wahanol adegau i bywydau nhw, neu mewn wahanol sefyllfaoedd. Wedyn wrth gwrs mae'n gallu effeithio perthnasau a relationship bobl, gwaith academaidd. Mae'n bwysig, mae llawer o myfyrwyr yn dod ato fi yn dweud, maen nhw'n poeni gymaint a maen nhw'n teimlo mor anxious dyn nhw'n beth yn neud y gwaith, a wedyn maen nhw'n teimlo'n euog wedyn, cos maen nhw'n procrastinatio a pethau fel la. Ac un o'r pethau da ni'n neud yn y Brifysgol ym Mangor hefyd ydy, da ni'n gallu gweithio fo bobl yn wyneb, one-to-one, ond gyda ni grŵp hefyd, emotional regulation skills, da ni'n defnyddio tapotherapy, dialectic behaviour therapy, sydd yn gweithio efo bobl sydd yn gael un anodd o rheoli teimladau nhw. So DBT, dialectic behaviour therapy, a wedyn da ni'n rhedeg, a wedyn mae'r cwrs yna, mae hynna wedi cael ei cyfieithu wan i gallu, fel fatha o flwyddyn nesaf ymlaen, bod ni'n gallu cynnig hwnna trwy gyfrwng Gymraeg hefyd. A dwi wrth mor rhannu grŵps, dwi wrth mor neu grŵp work, mae'n mor diddorol. Ac bod Kayley ddeud y fyna oedd y ffaith bod chdi rhan o grŵp ac yn clywed bod bobl eraill yn mynd trwy'r un pethau rhywsyd. Bod fel Non o chdi'n dweud weithiau fatha gwybod bod i'm chdi dy'r unig un sy'n diodda. A dwi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth sydd yn diddorol mewn broses yn y grŵp. Ti'n cael y gwybodaeth yma, y sgiliau newydd mae i delio efo teimladau, ond y ffordd bod chi gyd yn fatha gwrando a rhannu syniadau pethau. So dwi'n meddwl bod hwnna di bod yn rhywbeth, a dwi'n meddwl bod dwi'n rhan o'r rhwydwaith o therapist yn gweithio mewn prifysgolion a colegau, a da ni'n rhannu allan y rhaglen yma wan, a gallu cynnig o trwy Gymraeg. Yndi, a mae hwnna'n anhygoel o beth. So da ni wedi sôn am Non bod chdi wedi cyrraedd rhyw fath o ben llanw bod rhaid i chdi siarad allan. Kayley, chdi yn yr un modd, mi nes di agor allan i deulu a ffrindiau, a sylweddoli bod gen ti rhyw fath o coping mechanism i hwn i gyd, a bod chdi yn cael rhyw fath o catharsis, bod chdi'n teimlo fymryn yn well pan ti'n troi ati i gyfansoddi o ran sgwennu a arlunio ag ati. Sonia fwytho ni am y ffordd o fynd ati i wella y sefyllfa? Felly, dwi'n meddwl, y peth cyntaf mae'n rhaid i ddweud yw, mae'n daith hir, da chi ddim yn gwella dros nos, ag oedd hynna rhywbeth nath o cymryd ages i fi dderbyn. A mae gennau fatha, dwi'n gwybod top tips i o fatha, mae gennau fel y tair dy, felly mae gennau deall, dysgu a derbyn. So mae deall fatha, mae rhaid i chi deall, dwi yn y sefyllfa yma. A wedyn dysgu o ran, fatha dysgu sut i ddelio dyfo, a dysgu beth sy'n gweithio, beth sy'n ddim yn gweithio. Mae hwn yn tynnu mewn ar fatha coping mechanisms hefyd. A wedyn derbyn, dyma di'r cam anodda, dwi'n meddwl, oherwydd mae derbyn a deall yn holl o wahanol, really, a jyst derbyn bod hi'n daith hir, a mae'n cymryd amser. Ond fi'n gwybod mae gennau tair dy fyna, ond o'n i hefyd moyn ychwanegu, fi'n gwybod mae Tara fod yma, o'n i moyn ychwanegu digon o dewr hefyd, oherwydd mae pawb yn digon, a dych chi'n dewr, sy'n hefyd yn podlediad Non a Tara, sy'n hollol amazing, ond so mae'n y 5 dy fyna, ond o ran fatha coping mechanisms, dwi'n hoffi o'r celfyddydau, yn ywedig so fatha barddoniaeth a sgwennu, a wedyn celf
A be nes I ffeindio'n help mawr oedd fyswn i'n sgwennu cerdd yn bennaf, a wedyn cerddi yn bennaf, a wedyn o'n i'n neud danwaith celf i cyd-fynd ar cerdd. A mae jyst yn cymryd meddwl chi off bethau pan ydych chi'n fatha distracto eich hun. So, fi'n gwybod... Sori Kayley, dyrru'r draws. Ti wedi cyfansoddi cerdd yn special iawn ar yn cyfar ni ar gyfer y sgwrs yma yn do. Felly, ella bod hwn yn gyfle perffaith i ni i glywed un o'r cerddi yna rwan. Wrth gwrs. Felly, y gerdd, enw'r gerdd di heno ac mae'n penodol ar. Mae'n canolbwyntio ar fatha troi rhywbeth erchyll mewn rhywbeth neis. Felly, heno. Heno. Ar ôl i mi dynnu fy llewis, dwi am liwio fy mraich yn enfys. Ar ôl i mi dynnu'r concealer, dwi am ei ddisodli dy lliwiau llachar. Ar ôl i mi dynnu fy mreichledau, dwi am gysylltu pob llinell dy blodau. A oes gobaith i'r dyfodol yn erbyn y diolch llethol hwn. Mi hoffwn i allu credu yn hwnna. Ond am heno dwi dal yma. Kayley, mae hwnna mor bwerus a ti'n be, mae o'n hyfryd clywed bod chdi yn cael rhyw fath o gysur yn bod yn greadigol ac yn sgwennu a bod o'n bod o'n rhyw fath o ddihangfa i chdi, bod chdi a bod chdi'n neud o mor llwyddiannus wedi ennill cadar Steddfod T llynedd sydd yn wych o beth. Hyfryd iawn, Kayley, diolch. Non, dwi at chdi o ran technega bychan ma, dim bod fi'n deud bod nhw'n fychan, ond pa bynnag faint ydyn nhw. Sut fath o dechnega ti'n ddefnyddio i gyrraedd pwynt lle ti'n teimlo yn oce? Wel, marfer corff, just gadael y ti'n modd i ddechrau marfer corff oedd o, ond wedyn o'n i'n ffeindio oedd hynna chydig bach, o'n i'n dechrau dibynnu ar hynna chydig bach gormod, ac hefo yngnghefndir i, oedd o'n chydig bach yn beryg, so just yn mynd allan, just gadael y tŷ a gweld pobl, achos dyna'r peth dwi'n ofni mwy na unrhyw beth ydy gweld pobl eraill. So unwaith dwi wedi gwneud hynna, a wrth gwrs bod pobl yn ffain a bod pobl yn neis ac yn gwenu, a'r helo yna a ti'n teimlo'n rhan o'r byd. Hyd yn oed os dwi'n gweld neb, na i weld ceffyl, neu dafad, neu coeden, neu rhywbeth, just cysylltu hefo'r byd tu allan, achos taswn ni ddim yn gwneud hynna, byddwn ni'n gallu aros yn y tŷ, digon hawdd, peid o gweld neb. A di hynna ddim yn mynd i wneud unrhyw un i deimlo'n well, o gwbl. So hynna, trio cysgu'n iawn, dwi'n gwybod bod yn swnio'n ofnadwy o boring pan dych chi yn y brifysgol, ond just trio cael digon o gwsg. Achos os dwi'n mynd i cysgu, dwi just yn methu copio. So i wneud hynna, mae rhaid i fi taflu'n hun allan o'r tŷ i redeg neu i gerdded mwyn blino fi, cos weithiau, hefo problemau iechyd meddwl, ti just ddim yn gallu cysgu beth bynnag, dwi just angen yr help na i flino. So hynna, trio bita yn iawn, ti'n bod mor iach y fedrai, ddim yn stupid, ond just digon iach. Yoga, dwi'n neud lot o yoga, just anadlu, ti'n bod be mae anadlu yn instant fix yn dydi Endaf, sy'n ni'n deud, ydy'r peth cyntaf i wneud os ydych chi'n delio gyda unrhyw fath o gorbryder, ydy i just stopio ac i just anadlu. A dwi ddim really di cysidro hynna o'r blaen yn y gorffennol, hefo pan dwi'n canu, dwi'n teimlo'n hollol ffain a mae'r byd yn oreit. A nath rhywun, Kayley Sydenham, pwyntio allan iddo fi, dod o blaen. Wel, achos ti'n canolbwyntio ar anadlu ti gymaint pan ti'n canu, dweud, cos dwi wedi deud sawl gwaith yn dod, pan dwi'n canu, dyna lle hapus fi. A dwi wedi dechrau wneud y cysylltiad na rwan, achos dwi yn rheoli'r anadl na, a just slofi pethau lawr. A hefyd sgwennu pethau lawr, dwi'n ffeindio bod hynna'n neud lot o les, ti'n meddwl fel mae Kayley. Dim lot o bobl sy'n gallu sgwennu pethau lawr mor brilliant o Kayley. Ond os ydych just yn sgwennu'r pethau bach na sy'n rowlio rownd a rownd a rownd yn eich pen lawr, mae o'n really helpu. O ran diddordeb yn sydyn, Non, ti'n bod o ran, oeddech chi'n deud bod canu yn helpu a bod hwnna yn rhyw fath o fix i chdi. Ydy'r lleisio bach na'n dod fewn? Ti'n bod yn y gwaith yn yr ella'r dyddiau sy'n arwain fyny at unrhyw berfformiad sgen ti efo Eden neu beth bynnag. Ydy'r lleisio bach na ar dy ysgwydd di yn dy glys di yn arwain fyny at unrhyw berfformiad? Ydyn. So dwi'n delio hefo hynna. Dwi'n delio hefo yr ymarfer ar gyfer, ti'n bod, y canu. Ydyn ni'n gwybod y geiriau, ydyn ni'n gwybod y moves, ydyn ni'n hynna llall. Ydw i'n mynd i gyrraedd y lle mewn pryd. Hynna,
wedyn mae'r thing bach ma'n cyrraedd gyda. Ti'n gweld? Mae yna gymaint ti'n mynd i wneud yn wrong. Mae yna gymaint fan hyn gallu di sgrwio fyny. So dwi'n trio'r wedyn rheoli. A wedyn, erbyn hyn, dyna pryd dwi ddim ar meddyginiaeth trwy'r amser erbyn hyn, ond dwi yn gwybod yn arwain i fyny a rhyw 5-4 wythnos cyn i fi wneud rhywbeth, mi na i fynd at y doctor a siarad am y meddyginiaeth eto. A dwi jyst yn cymryd rhywbeth sydd jyst rheoli'r adrenalin yna, sydd jyst yn mynd i stopio fi gysgu. Wedyn fyddai'n panicio mwy, cos fyddai'n blino, a mae'r thing yn mynd round and round, and just this, you know. Yndi, mae'n jyst yn esblygu o un peth i'r llall yn dydi. Ydy. So mae rhaid iddi ti, a dyna cwbl ydio, a dio ddim gwahanol i rywun diabetic, neu rywun, ti'n modd, rhywun sydd angen insulin, neu rhywun sy'n mynd ar ei gwyliau, maen nhw angen i meddyginiaeth mwyn, ti'n modd, mae gennau arthritis, dwi'n gwybod, unrhyw beth, migraines, unrhyw beth. Dio ddim gwahanol i rywun efo problemau iechyd meddwl i fynd, reit, mae rai fi baratoi rwan, mae rai fi feddwl o flaen llaw, cer i weld y doctor, trafod efo fo, neu hi, it's all doable. Dio ddim yn weird. Mae fatha unrhyw afiechyd arall. Mae just, dyn ni'n gallu gweld o. Dyna'r unig drafferth. Mae'n invisible. Anadlu yn instant fix yn ôl Non Parry Endaf, a dwi'n siŵr fysa chdi'n cytuno, a mae'n sawl fix arall i'n helpu ni o ddydd i ddydd. Oes, so be mae'n non di ddeud y fanna yn hollol pethau dwi'n trafod efo clientau fi yn y brifysgol. Fel o'n i sôn o blaen, mae gynna ni'r rhaglen yma DBT, ac un o'r elfennau hwnna di mindfulness practice sydd yn gweithio fo'r anadlu, pethau fel, so da ni'n defnyddio mindfulness practice, hefyd emotional regulation skills, a jyst fatha dod i nabod, fatha os da chi yn teimlo efo panic attack nes o Gorbryder neu beth fel, bo chi'n ffocysio beth sy'n o gwmpas chi, mae hwnna'n un o'r techniques, fatha pan da chi'n teimlo, ffocysio beth da chi weld, beth da chi glywed, hoglio, a pethau fel yna. So, ac defnyddio'r anodl, mae'n peth pwysig, ymarfer corff, mynd allan am dro, mae natur dwi'n meddwl, bod os gennych chi'r cyfle i fynd allan i natur, i fynd am dro i'r mynyddoedd, neu wrth ymyl y môr, neu beth fel, mae hwnna'n rhywbeth sydd yn rili bwysig. Jyst bod mae'n gallu rhoi persbectif gwahanol pethau, dwi'n meddwl. Cos mae'n digon hawdd weithiau aros yn ty. Mae'n digon hawdd weithiau. Cos fel y non yn dweud, mae dy feddwl di mynd, a ti'n meddwl, gynnau ofn gweld rhywun, rhaid gofyn i rhywun, ti'n iawn, a pethau fel yna, a ofn fatha sydd ymateb geidi, lle. So byd mynd allan mewn natur. Hefyd delio efo fatha, cos dwi'n gwybod mae yna rhywbeth arall ydy ar y funud, ydy fatha defnyddio dŵr oer. Chysau, defnyddio fatha mae yna lot o ymchwil wan yn defnyddio bobl yn mynd at, wrth gwrs, fod yn saff, wrth gwrs, mynd efo un arall, y pethau fel yna, ond mynd at dŵr oer, mae yna lot o waith ar hwnna ymchwil ar y funud. A ti'n gwybod hwnna'n gallu helpu? Yndi, mae'n ddifur iawn i chdi ddeud hwnna, chos mae'n gyfres ar BBC One ar hyn o bryd ar enw Feast the Fear efo Wim Hof. A maen nhw'n gwneud ymarferion mynd i lyn sydd yn rhewi ag ati. Ti'n meddwl, a mae'r ffaith bod y gorff di yn cael rhyw fath o sioc, mae'n dod â bob math o emosiynau allan. Dwi'n nabod sawl person sydd yn codi yn y bora, a peth cyntaf maen nhw'n neud ydy cael cafod oer, ti'n gwybod? Kayley, fel o'n i'n sôn, ti'n yr ail flwyddyn yn y Brifysgol ym Mangor yn astudio Cymraeg, wedi bod ar gwrs ysgrifennu yn ddiweddar yn Hynnewydd yn Llanystumdwy, yn cael lot o brofiadau o fod yn y Brifysgol. Os oes unrhyw un yn gwrando ar y sgwrs yma rwan sydd a'i bryd ar fynd, sydd yn astudio lefel A, sydd a'i bryd ar fynd i'r Brifysgol ym mis Medi, pa gyngor fysa chdi yn rhoi iddyn nhw os ydyn nhw yn pryderu ac yn gorboeni am i fis Medi gyrraedd ac am fynd i'r Brifysgol sydd o bosib gannoedd o filltirodd adra? Yn syml iawn, just siarada efo tos ma'n y conselydd yn brifysgol neu'n ysgol. Dwi di bod ar y cwrs DBT da Endaf ag oedd e'n help massive oedd e'n help massive nid just i fi ond i bawb ar y cwrs hefyd nes i ddysgu gymaint a sut i ddelio da emosiynau. Felly yn syml iawn just peidio cadw popeth i ti dy hun a peidio ceisio plesio pobl eraill, just fatha os mae'n helpu ti wedyn just nafo, os da chi moyn mynd am dro neu os ar ben ych hun, just ewch amdani, just os mae rhywbeth yn poeni chi, please, just siarada, oherwydd
mi fydd pethau'n gwella a mae'n help masif a mae'n ryddhad masif hefyd. Kayley, lle wyt ti arni ar hyn o bryd rwan ta, o ran y daith ma efo'r Iselder a'r hyn da ni wedi glywed sy'n sôn mor agored a gonest amdano fo. Lle ti arni ar hyn o bryd? Wyt ti yn cael cyfle i rannu? Oeddech chdi'n deud bod chdi wedi bod ar y gwrs na. Wyt ti'n dal i siarad efo pobl? Wyt ti'n teimlo bod chdi mewn lle gwell erbyn hyn? Yndw, dwi'n lle lot well o ran anafu fi. Mae gennau rhywbeth sydd wedi fod yn help mawr i fi di app. Dwi'n gwybod enw ar app, ond lle da chi'n gallu cofnodi lawr lle da chi'n teimlo pob diwrnod. A mae hefyd yn traco fatha faint o ddynodau da chi'n heb anafu. Felly nes i sbio arni diwrnod y blaen ac o'n i ar 94 o ddynodau. Felly dwi'n mor awyddus i gyrraedd y cant na oherwydd eto mae fatha loop o'n i'n cyrraedd 20 o ddynodau, o'n i'n cyrraedd 50 o ddynodau, ond eto fes ni'n anafu to. Ond dwi'n mor agos at y cant na. A mae wedi cyrraedd pwynt lle dwi jyst i ddechrau canolbwyntio ar fi fy hun. A mae wedi cyrraedd pwynt lle di o ddim ar feddwl fi ragor, fatha dwi'n mynd teimlo'r angen i anafu ragor. A dwi jyst yn teimlo lot yn hapus ar ran fi fy hun. Ond eto'n mor ffordd mwyn i siarad amdano fo ac i helpu pobl eraill nawr. Felly, mi fydd pethau'n wella. Bydd yn sicr, a Non, yn union beth nath Kayley ddeud yn fanna, Kayley'n deud bod ti'n teimlo bod sgwennu pethau lawr yn helpu, a dyna'n union nes di ddeud bod sgwennu a rhannu yn gwella ac yn helpu. Ydy, wrth gwrs bod o, ti'n mwyn beth, dwi wastad yn meddwl, ti'n gofio pan nath Eden dechrau gwerthu'r crysau tŷ, paid o bod ofna, i meddwl, i codi arian at meddwl. Nathon ni stupidly penderfynu gwerthu nhw'n hunan a just deud, just DM me with the thing, with the order, blah, blah, blah. Oedden ni'n disgwyl i pobl just deud, gai 2 medium, 1 bach, 1 mawr, whatever. Ond na, oedd pobl yn cysylltu efo ni i brynu crys tŷ mwyn deud wrthai, neu wrth Emma, neu wrth Rachel, dwi'n dioddau gyda Iselder, dwi'n dioddau gyda anhwylder bwyta, dwi'n prynu hwn i dad, dwi'n prynu hwn i'n merchi sydd hefyd yn dioddau o problemau iechyd meddwl. Tu ôl i pob crys tŷ nathon ni werthu oedd stori, achos mae pobl really isio rhannu, a mae cyfleoedd fel un just yn agor y byd yma i lot o bobl sydd wedi byw mewn bybl bach fel o'n ni ar ben yn hun. Mae'n ei gymaint o wahaniaeth. So sgwennwch lawr, siaradwch amdano fo, just rhannwch. Newch chi deimlo'n well, a dych chi ddim yn sylweddoli gymaint gwell fyddwch chi'n teimlo, cos fyddwch chi'n neud pobl eraill i deimlo'n well hefyd. Mae pobl weithio'n deud, mae hwn yn really helpu fi. Dyn nhw ddim yn sylweddoli faint. Mae pethau fel un yn helpu fi. Hefo pobl yn rhannu nôl ata i, yn sgwennu nôl ata i, yn really helpu fi, cos dwi dal yr un person tu fewn, sydd dal yn dioddau weithiau, mae dal, fel oedd Kayley'n deud, mae dal yn rhywbeth dwi'n gorfod gweithio arno fo, dio ddim yn rhywbeth sydd yn mynd dros nos, ond y mwy ydyn ni'n siarad amdano fo, y lleia o bwer sydd gen yr afiechydon yma dros ni. Ie, yn sicr, achos ti'n be, yn siarad o brofiad personol, nid bod fi wedi siarad lot am y sefyllfa fi o ran Iselder a Gorbryder ag ati, ond mae jyst gwrando ar bobl, mae gwrando ar bodlediadau, yn ti'n teimlo fel bod na bwysau yn codio ar dysgwydda di, mae dy ennaeth di'n cael ei loni, jyst achos bod chdi'n meddwl, gosh, dwi ddim ar ben fy hun yma. Dwi wir, a diolch yn golygu bod chdi'n gorfod agor allan a siarad am dy brofiadau personol di, ond mae jyst clywed pobl eraill yn deud, felly jyst gwrando a gwneud, a dwi'n siŵr endor sa'ch ti'n cytuno, jyst o glywed Non a Kayley'n siarad, yn sicr, mae drws y stigma na yn cael ei gicio lawr yn galad iawn ar hyn o bryd, a dwi'n siŵr bod na fyddi di dros y blynyddoedd nesaf i ddod, fydd na lot fwy o bobl yn barod i giro ar dy ddrws di ac i ddod i gael sgwrs. Na, yn union. A dwi'n meddwl bod un o'r pethau pwysica dwi wedi dysgu lot ers i fi gychwyn yn y proffesiwn yma fel conselydd ydy. Mae'n mor bwysig ydy i gallu cynnig fod trwy gyfrwng o Gymraeg i lot o bobl. Cos mae yna chydig bach o fatha diwyllian neu culture bod therapi'n rhywbeth Saesneg. Da chi'n gweld o'n y rhaglenni ar teledu a bethau fel yna o therapy a bethau fel yna.
a counselling. Dach chi'n dweud fatha, oedd yn rhywbeth oedd bobl America neud, a so dwi'n feddwl, ond dwi'n meddwl bod o'n bwysig i ddeud. So dwi'n rhan o'r rhwydwaith o therapydd dros Gymru. So maen nhw'n gweithio yn Caerdydd, Coleg y Drindod a Aberystwyth, fatha rhwydwaith o cwnselydd Cymraeg i iaith gynta, a dwi'n meddwl bod hynna'n bwysig. Os da chi yn barod i ddod i brifysgol blwyddyn yma, dwi'n meddwl bod o'n bwysig i chi sylweddoli bod na rhywun bod chi'n gallu siarad. Cos mae'n weithiau mae'n anodd siarad efo'ch emosiynau mewn iaith gwahanol, da chi gael eich ddwyn i fyny, dwi'n meddwl. So ffaith bod hwnna i ni. A peidiwch o fod ofn pam da chi'n dod i brifysgol. Ffindio allan, mae'n hawdd iawn, da chi jyst yn googlo be di gwasanaeth lles, well-being yn y brifysgol, a jyst gofyn, a peidiwch fod ofn, a peidiwch cael cwylydd ofyn am help. Da ni yna i chi. Ie, i dawelwyr meddwl felly, Endaf, i rei fysa yn meddwl dŵad i brifysgol y mis Medi, be fysa dy negas di iddyn nhw? Wel, dwi'n meddwl peidiwch a dioddach ben y hun. Peidiwch a dioddach ben y hun. Mae o'n transition mor anodd. Da chi'n gwybod, da ni'n meddwl, mae'r ochr practical o dod â stwff adra a gadael adra mewn tro gynta, a mae pawb yn excited o bywyd newydd. Ond hefyd, mae'n gallu effeithio rhywun emosiynol, a mae'n gallu fod yn cyfle i rei bobl sydd wedi diodda methu siarad efo rhieni a pethau, gor cadw fo, a dim deud wrth ddim sydd dwi'n teimlo. Weithiau mae tro gyntaf pam da chi'n cychwyn bywyd brifysgol, da chi'n oedolyn, ac hefyd bod chi'n gallu siarad o rywun a'n mynd poeni bobl eraill. Cos dwi'n meddwl weithiau mae, yn wedig myfyrwyr Cymraeg yn ymchwiliad di, weithiau ofyn dod dro, ofyn gofyn am help wrach, cos mae pawb yn abod ei gilydd, chi'n gwybod fel mai, pawb yn abod ei gilydd, ofyn o i'w ffeindio allan cyfrinachedd, so dwi'n meddwl bod hwnna'n bwysig bod ni'n gallu cynnig hynna lle. Diolch, Endaf. Non, ddau atach chdi cyn mynd at Kayley i gloi. Felly gennych chdi unrhyw gyngor, unrhyw un sy'n gwrando, achos mae dy bodlediad di wedi bod mor agored, mae dy gyfranwyr di wedi siarad mor onest. Be fysa chdi yn deud wrth unrhyw un sy'n gwrando heddiw a sydd a phryderon o bosib am ddod i'r brifysgol? Sy'n ni'n deud, peidiwch am meddwl am y eiliad mae chi di'r unig berson sydd erioed wedi teimlo fel un o'r blaen. Does neb, cerwch i siarad efo rhywun yn debyg i Endaf, fydden nhw wedi clywed hyn canodd o weithiau o'r blaen. Please peidiwch a bod yn embarrassed, please peidiwch a bod ar ben eich hunain, achos dyna mae'r afiechyd yma eisiau i chi wneud, ydy bod ar ben eich hun. A diolch byth. Mae pobl yn deall lot gwell rwan. So please just peidiwch ag aros yn y stafell na. A fel oedd Endaf yn deud, mae'n gyfle weithiau i bobl, unwaith iddyn nhw fynd i'r brifysgol, i fod yn nhw i hunain. Falle bod nhw wedi bod yn trio cuddio hwn yn rwla arall adre, achos mae'n anodd siarad efo teulu. Dwi'n deall hyn, a nes i'n wneud hynna tan o'n i'n 40. So cymwch y cyfle yna, gan bod na adnoddau yna, please siaradwch. Mae yna digon o bobl yn yr un cwch. Please just siaradwch. A Non, llongyfarchiadau ar y cwrs ti'n dilyn ar hyn o bryd yn dy ail flwyddyn yn astudio i fod yn gwnselydd tebyg i Endaf. Mae hwnna just yn dangos faint mae'n olygu i chdi bod ni yn cicio'r stigma ma lawr a gymaint o ti eisiau helpu eraill. Wel dyna'n union y rheswm dwi wedi penderfynu gwneud o, achos taswn ni, fel yn deud am Kayley yn y cychwyn, taswn ni wedi cael rhywun yna, o'n i'n gallu, taswn pobl wedi deall, doedd pobl ddim yn siarad yn y dyddiau yna. So dwi just eisiau trio, dwi'n siarad lot mewn ysgolion, dwi just eisiau trio agor y sgwrs na, just deud, honestly, mae yna mwy o pobl fel ni na sydd ddim fel ni. Please just siaradwch amdano fo, a wedyn fydd y broblem ddim yna. Eventually fydd na ddim problem, cos fydden ni gyd ar yr un tudalen, fydden ni gyd yn onest, a fydd bywyd yn haws, gobeithio. Kayley, o rando arna chdi dros yr hanner awr ddiwetha, mae'n swnio fatha bod chdi mewn lle da iawn ar hyn o bryd. Ti'n gwneud yn anhygoel, nid yn unig o ran dy waith coleg di a dy waith sgwennu di sydd i'w ganmol yn ofnadwy. Ond be fysa chdi yn deud wrth unrhyw un sydd yn gwrando rwan sydd â phryderon ac wedi clywed chdi yn siarad mor agored am dy brofiadau di, mae yna help i gael oes, ond be fysa chdi'n deud wrthyn nhw? Dwi'n meddwl just eto i dderbyn mae o'n daith, a jyst i ddod i nabod eich hun hefyd, a dod i nabod beth sy'n gweithio, beth sydd ddim yn gweithio i chi, oherwydd mae pawb yn wahanol.
Felly, just o ran tactics neu unrhyw beth fel yna, just dewch i nabod chi eich hun, peidio canolbwyntio yn benodol ar pobl eraill. A'r 3 dy na oedd deall, dysgu a derbyn, dyna tip ydy. Ac wrth gwrs, nes di ychwanegu digon a dewr i'r rhestr yna hefyd. Diolch Kayley. I gloi felly, ti wedi cyfansoddi cerdd fach arall ar yn cyfer ni i gloi y sgwrs heddiw, felly os gawn ni honno gen ti os gwyd i'n dda. Felly, ryddhad i yw'r gerdd. Ryddhad. Casglaf law fel petawni'n gwmwl, wrth i'm hemosiynau dywyllu fy meddwl, a phan ddaw popeth yn ormod, bob hyn a hyn, pan dwi'n teimlo'n drwm, gadawaf i'r dŵr ddisgyn. Hyfryd dros ben. Dwi'n teimlo bod fi eisiau clapio, Kayley. Diolch o galon. Diolch o galon, Kayley, yn ogystal non ac wrth gwrs i endaf wir wedi mwynhau eich cwmni chi pnawn 'ma. Diolch yn fawr iawn. Diolch unwaith eto i'n ngwesteion ni heddiw i Kayley Sydenham ac i Non Parry, a dwi'n mynd i orffen os y cae efo geiriau o waith Kayley. A phan ddaw popeth yn ormod, bob yn hyn a hyn, pan dwi'n teimlo'n drwm, gadawaf i'r dŵr ddisgyn. A dyna chi le perffaith i adael pethau heddiw. Diolch o galon i Kayley a Non unwaith eto. Yr un diolch i'n cwnselydd ni i Endaf Evans am ei amser. Cofiwch am wefan myf.cymru am bob math o wybodaeth am iechyd a lles myfyrwyr. Trystan ydw i, Mae'r Parry ydy'r cynhyrchydd, ac mae'r podlediad yma yn gynhyrchiad gan Bengo Media a ran Prifysgol Bangor, grŵp Llandrillo Menai, Prifysgol Aberystwyth a Phrifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant. Ariennu sgwrs gan Gyngor Cyllido Addysg Uwch Cymru. Tan tro nesa, diolch yn fawr a hwyl fawr.